En serio, yo no sé cómo no amanecen roncos de tanto raspar la garganta. ¿Qué diferencia a estos? Bueno, por algún lado tiene que salir el aire. Y si hablamos de dormir, no podemos dejar de hablar de los sueños. ¿Qué tantas cosas no hemos soñado? Por cierto, leí que cuando en un sueño ves la cara de alguien que no recuerdas, en realidad es alguna persona que viste algún día. En la calle, en la escuela, en el camión. Son memorias almacenadas que no recordamos, pero que aquí están.